Oyentes, a continuación 100.9 Hits 100 ta presenta entrevista di dia pa awe. Nos ta hunto cu dos dama ka yena nos studio cu yen di claridad. Solo solo nan sonrisa nan. Bon bini, Jurette Cruz, vocero di DVG. Cuando bai? Bon dia, Aldrich. Danki pa tur e rayonan special awe. Y nos tin Dahariana Evers. Dahariana, con ta bai? Mor, bon dia. Recientemente Dahariana bira mama tambe, ta contribui cu Aruba, tin un yu homber, masha pabien, ha? Danki. Ok, nos ta cuminsa awe, Dahariana y Jurette, nos ta comprende cu exposicion Expo Salud ta na caminda. Pa di bosonan ta desea di cuminsa duna nos informacion, Jurette? Si. Sin berdad, ta asina cu dia 27 di september cu ta bini, nos lo bay organisa Expo Salud, promove salud y bienestar. Esaki ta di cuatro aña consecutivo cu ta wordo organisa. E ta un organisacion, ta wordo organisa pa Departamento di Salud Publico den colaboracion cu Plataforma Promocion di Salud. Y tur aña den añanan cu a pasa e tabata wordo organisa den ballroomsnan. Pero e aña aki a dicidi di bin cu un concepto diferente na unda cu nos no ta solamente papia conseha comunidad pa nan por come mas saludabel, pero nos a pensa laga nos wak abou nos bin cu un un sistema, un festival di cuminda unda cu nos por hasta encurasha trucksnan of cualkier lugarnan cu ta bende cuminda, challenge nan pa produci un cuminda saludabel of un bebida saludabel unda cu comunidad por bin y cumpra esaki y purba nan tambe. Esey ta e concepto di e aña aki. Manera mi a bisa ta tuma lugar dia 27 di september den e area di Departamento di Salud Publico unda cu tabata ex SVB, banda di Saba, La Granja den e area ey e ta tuma lugar e caminda ta boy wordo cera y ora ey comunidad por yega Mas cerca ta bai diferente bo por para bo auto patras di botica, patras di botica, banda di caya, banda di la granja, patras di DVG. Dus espa area, hopi area pa parkeer auto pa bo por yega na e evento e ora. En na unda specificamente tur hende lo mester yega, bini? Den, dus delante DVG, dus esei Tatiana ta bai splika, pasobra ta bai den diferente actividad. Den diferente área, dus ora el Tatia, um, sorry, uh, Dariana lo duna mas specificacion precies ken tur lo bai tei y tur actividadnan ku ta bai tin. Ok, Dariana. Aha, bon dia, sí. Um, e ta lo siguiente ku nos a disidí di parti e festival den kuater diferente área, kuminsando ku e promé área, ku ta bai ta e área kaminda bo ta tin tur e koi komenan i koi bebenan ku ta wòrdu hasi dor di nos vendorsnan. Esei ta bai ta riba e parkeo, dus e parking lot di Ya BGD gebouw ku antes tabata e oude hospital riba Kaya Ingenier Robert Laclé Roland Laclé number kuater i tegenover ku ta riba e plaza dilanti di DVG i nan nos ta bai tin e di dos area ku ta un local farmers market kaminda ta bai tin diferente vendors nan ta bai bende lechuga, honing, kimchi dus diferente produktonan ku nan ta krese na nan kas òf den riba nan farms den nan kunuku mihó bisa. Nos ta bai tin di tres area ku ta bai ta organisá i koordiná dor di nos kolega di Plataforma Promoshon di Salud ku ta Ibisa. Nan ta bai tin aktividatnan físikonan pa hendenan di diferente edat. I e último área ta bai tuma lugá den e Landslaboratoriumgebouw ku ta un mini expo kaminda nos ta bai tin sinku diferente stakeholders ku ta bai tin boothnan di informashon pa nos komunidat. Dus ta bai ta ègt un área full, ban bisa mas grandi. Caminda e ta completamente gratis, dus bo no tin cu paga pa niun entrada. Nos a zorg pa esaki tambe ta un area accesibel pa personanan cu tin desabilidad, cu dus cu nan ta bay bin cu nan rolstoel, of pa mamanan mesco cu mi mes cu bo ta bay bin cu bo stroller y bo chikitin cu nan por bay y flow door di e areanan tur y bishita cada un dje butnan trankil. Ja. Djis pa oyentenan por imaginá, i ami mes tambe ta purba imaginá i visualisá e senario. Aki nos ta papiando di e área ku ta patras di e Plaza Duarte di Repúblika Dominikana, e parking lot ei. Korekto, si. Pero esei tin hopi mata ku a baha abou, bos no tin un bes òf tin un tarea pa kinan pa DOW òf un instansia bai hasi un trabou si pa lanta e matanan bek, si nan a baha hopi. Si, sigur ku si. Wordo asi kaba. Ah, si, ora si. Ah, bon, ok. No, pero mi ta gusta unda Aldrich su mente a bai sigur. No, nos koleganan di DOW a ègt aktivá pareu ku nos. Nan tambe ta hopi kontentu pa e aktividat aki i nan a zòrg p'esei desde djaluna kaba bo awa nan a bin kita. Ami mes ta a para na banda mi ai mi no ke pa nan kita hopi. Sí, pero, sí, pero sí, dus nan a hasi esaki di manera hopi Treme estructura. matanan ku Nan a ja. treme light light, cuidando y protegiendo e matanan, pasobra e mata ta protegi, dus matanan di kwihinan ta protegi, dus nan a zorg pa hasi di manera netjes y tabata tin ya tronconnan grandi ku nan mester a kita di dje, dus Ja. e E ta un nos a zorg. tremendo área, bon idea, pasobra ta un parking Sigur. lot grandi, tur ta asfalt, no? E ta Sí, full sí, ta asfaltá. full asfaltá. Sí, Antes e sí. tabata santo, ke men bosonan ta hasié limpia, hasié Práktikamente full e parke lo a tipo bira manera un hardin di DVG. Sigur, sigur. Sí, Ya, nos ku- tin nos hardin den nos, ban bisa nos... E hardin um, den nos- chikito mi konosé, esaki ta Sí, bira un hardin correcto. grandi, un parke lo grandi. Ya, Sigur, ku boso sigur. por us'é pa mas biaha. Ya. Sigur, ya nos tin eh, diferente um, ban bisa kompanianan ku ta na rònt tambe bo ta wak ku empleadonan ta parkeer riba, dus e ta eigenlijk un espasio ku semper nos a laga habrí. Pero pe, net pe weekend aki nos a bisa bo sa nos ta bai hasi uso di dje, dus nos ta informando poko poko e vendersnan i kompanianan na banda Pa wak ku djasabra enkele nos ta take over pa asina nos por tin un tremendo dia i festival di kuminda i koi kome. Ok, ke mene Sa. Expo di Salud e biaha aki ta diferente, anochi, ki ora pa ki ora, dia 27? E ta dus djasabra 27 di september di kuater djatardi te ku nuebe or djanochi. Dispa nos por a warda solo baha un tiki asina tambe, enton nos ta sere net pa nuebe or pa asina nos no stroba nos familiaresnan ku ta biba na paviljoen na banda. Dus nan ta bai tende ambiente un tiki, pero nos ta clausura na ora strict Ah, ja. nuebe or pa asina nos por respeta e, e ban bisa e time clock di Ja. dies or djanochi. Ku kudao hopi no sali bin baila of Ah, tin chance ku nan por wal via di ventana, nan ta pone rolstoel, bin maar despues pusha nos kama ku rolstoel bin banda bin Sí, gosa pues sí, tiki. nos ker a bisa nos a hasi e área full aksesibel pa persona riba rolstoel, dus familiaresnan ku tin nan famianan i nan sernan ku riku ta movibel ainda ku por bin den rolstoel, nan por bo sa bin ku nan, laga nan purba kumindanan saludabel. I mi ta kere tambe ta importante pa menshoná ku e vendersnan ku nos a invitá ta lo a bisa diferente food trucksnan ku por ta ta konosí komo nan ta no saludabel, anto nos a challenge nan bisa nan si boso por bin ku un, dos òf tres plato saludabel, asina bo ta ekspandé bo menú tambe i ofresé nos komunidatnan kumindanan adaptá den porshon, den den salo, den suku, etcetera. Dus Ja. pa nos purba asina. Resientemente mi tabata tin dos biahe ku mi a biaha, mi a biaha pa Canada, mi tabata na Colombia. Na Colombia awor aki na aeropuerto di Bogota mi a purba un salada mediteraneo. Tremendo, tremendo. Nan tin falafel, bo conoce, mi ta kere Sí. si cu falafel. Y bo ta haya falafel vegetariano y ma purba uno. Nan, nan ora cu bo, manera cu bo, bo, ban bisa, mi ke sa ta e area cu bo ta bay pa e gate di Aruba. Nan bo ta haya tur e restaurantnan a uno den cercania y banda. Anto y nan bo ta haya un par di top restaurant. Bo ta haya otronan tambe cu tur soort di cos, pero bo ta haya un par di bon seleccion. Pues esaki ta e idea pa Reta, entre otro e food trucksnan, e trucknan y y otronan trucknan so ken mas por bin. Si awor aki tin hende scuchando cu ta bisa mi tambe ke bin ofrece un cuminda cu mi tin di un restaurant of un snack of mi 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 tin un catering cu ta cushina cuminda. Sigur cu si nos tin eigenlijk un compania di catering cu a tuma contacto cu nos, nos ta contento tambe cu tin un bon variacion, pero pa nos ta importante cu ya e unico requisito nos a pidi nan pa nan por tin nan carchi berde di parti higiena, Pasobra kon ku bo bin nos ta DVG i nos departamento di DWH lo bin hasi control aki. Dus ta importante pa nos ancora bin ku ne presente, pero nos tin diferente stakeholders i mi mag di menshoná algun di nan ku ya mi ta kere nan konosé, bijvoorbeeld Los Cafeteros ku tin e kumindanan tradishonal kolombiano mes ku lo bin ku nan menú adaptá ku ta mas saludabel. Nos tin tambe Excelencia Catering ku mi a kai menshoná, nos tin Taste and Tell Corner, Nos tin vegan natural food, nos tin smokehouse tambe by meneer Robert. Dus tin diferente um, stakeholders ku esei ta parti di kuminda so. Den parti di bebida semper ya nos konosé um, Dr. Green Veggies ku ta serka kinan na e rotonde di Mahuma tambe. Nos tin mochis, nos Maar tin e kombucha nan, frutos. e kombucha nan Sí, a Grandi traha na Matis Aruba. ku ta konosí pa nan kombucha, nan Ja. tambe ta bai te presente. I di esunnan ku ta e local farmers markets nan, nos tin Terra Fresh, Natty J, nos tin Farmer Cure Fungi, nos tin Aruba Bee Haven. Dus nos tin asina diferente ku ta bai ta presente. I den e mini expo nos tin nos koleganan di Aruba Vision Center, nos tin e POH's nan ku ta hopi konosí, nos ta bai tin Benu, ta bai tin Whole Edit Wellness. Dus diferente di nan ta presente ku nan ta bai bin unu Ban bisa market, promove nan kompanianan, pero tambe nan a purba di konektá tur nan konseptonan mas serka posibel di e tema dje aña aki ku ta dediká na un food and beverage festival i adaptashon. Paso nos kier pa hendenan komprondé ku hopi bia ora nos. nos bisa nan oke bo tin ku kome mas saludabel, aki nan nos ta bai duna boso voorbeeld di kon pa adaptá bo kumindanan i bo platonan eigenlijk pa ta mas saludabel. Nos no ta expect ku e vendersnan ta bai hasi den perfekshon e promé biaha, semper tin adaptashonnan, pero p'esei nos t'ei i e nutricionista, dietistanan ku ta traha tambe konhunto ku DVG ta bai yuda pa duna nan advis i asina e komunidat por aktivá tambe pa wak si e vendersnan aki por rei na kas tambe nos tambe por un tiki mas. Ok. Djis aki rato nos ta bek ku mas informashon di e Expo Salud, Health Expo, dia 27 di sèptèmber. Nos ta muchanan ku ta krese sabi, nos tin nos kaha di tesoro na Banco di Caribe. Sorry pa siña nos kon pa nos par, tra tras par pa yega na tur kos. Asina nos por yuda na kas, la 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 la. I tur hende ta kontento, la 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 la. Tesorito ta master, Banco di Caribe. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier algo diferente? Pidi pa nos chopped salad di steak of tuna. Abo mes ta scoge cual berdura fresco bo kier den dje. Top e off cu bo saus favorito. Subway, make it what you want. Haciendo un acto chikito, bo ta contribui na un efecto grandi. Dor di basha afo tur awa cu ta keda para innecesariamente, abo tambe ta yuda preveni malesnan transmiti pa sangura, manera Zika, dengue y chikungunya. Yuda abo tambe cu un accion chikito y contribui na un efecto grandi. Bo ta sinti falta di energia? Bo no ta drumi bon? Bo sa haña kalamber? Esaki por ta falta di magnesium. Nature's Discount ta ofresé bo Magnesium Glycinate marka Solaray, un forma di magnesium ku bo kurpa ta apsorbá mihó pa resultadonan óptimo. Magnesium Glycinate ta yuda bo relahá, drumi mihó, lanta ku energia, redusí kalamber, strès, ansiedat i hopi mas. Pasa buska bo Magnesium Glycinate awe mes na Nature's Discount, Sabaneta, Cerro Blanco òf Palm Beach. Habrí di djaluna pa djasabra di ocho or i mei di mainta pa seis or djatardi non-stop. Nature's Discount, bo kas di nutrishon. Kuido di bo wowonan ta di gran importansia pa un bista optimal. P'esei konfia den e ekspertisio i eksperiensia di Optica Leslie pa un eksamen di bo wowonan unda nos por brinda bo solushon i konseho. Skohe pa un montura mas moderno siguiendo e ultimo trend of pa algo mas clasico of pa contact lens, Optica Leslie t'ey pa bo. Proteccion ta parti di cuido, p'esey na Optica Leslie nos ta ofrece diferente opcion adicional den nos coleccion di glasnan di alta calidad. Pa bo proximo control di bista, pa bo bril di bista, bo bril pa solo cu aumento y bo contact lens, tuma contacto cu Optica Leslie. Abri di djaluna pa djabierna di ocho or y mei di mainta pa seis or di atardi non-stop y djasabra di nuebe or di mainta pa seis or di atardi. Optica Leslie. Lloyd Smith Boulevard, Shei 24, na telefon 582 08 44. Aruba tin un tienda di regalo úniko, esei ta Noel Gift ku ta situá den Avenida Milio Cruz ocho. Nos ta invitá pueblo di Aruba pa pasa i sera konosí ku nos i nos lo yuda bo skor ku bo regalo, sea ta pa famia, pareha, amistat, kolega, profeshon, kasamento, aniversario, nasemento di baby, retirement, etc. Etc. For all seasons, all reasons, Noel Gift and Home Utensils. Habrí di djaluna pa djabièrna di nuebor di mainta te ku diesdosor i mei di mèrdia i di dosor di mèrdia te ku seisor djatardi i djasabra di nuebor di mainta nònstòp te ku seisor djatardi. Oyentes, continuando cu entrevista di dia pa awe, um, Jurette of Dahariana, Kiko mas fuera di kuminda ta bai tin durante di e ah, no sa. Ku ta bai tin durante di e anochi aki? Sí, aparte di kuminda nos ta bai tin diferente konan di bebe tambe, dus bo tin e vendersnan ku ta bai bin ku nan smoothiesnan, tambe nos ta bai tin um, mocktails hasi dor di Nelson Molina, dus ai aña pasá el a gana na Auténtico e bartender show, dus el a bisa ku ta bai purba di bin ku mocktailsnan pasobra nos tòg tin un mentalidat ku ora nos bai un evento, un festival, Ku mester tin alkohòl aserka pa bo por have fun, pa bo tin un, ban bisa un ambiente, pero Nelson a ta mustra nos kon bo por tin diferente ku ta zit eruit mene, pero bo no mester tin e alkohòl den dje. Dus p'esei nos ta hopi konten ku ta bai partisipá e aña aki. I aparte di esei nos ta bai tin nos kunukeronan, nos local farmersnan ku ta bai bin ku nan bèrdura, ku nan frutanan fresko pa asina por bende e dia aki. Dus. Nos ta contento cu tin diferente di nan ta bay bin cu porcionnan adapta. Ban bisa nos tin un colega di nos cu ta Nettie Jace cu ta bay bin cu su kimchinan cu ta algo hopi conoci na Korea. E ta duna un bon El a bin smaak. cu, e ta bin cu kico? Kimchi? Cu kimchi, si. E Mi ta kere pa e esei? fanaticonan di K-drama sa precies kico kimchi ta. E ta si di verdura, verduranan specialmente e tin mene un smaak un tiki pica cune. Ku bo por pone den aros, bo por pone den sòp, enton ta duna un tremendo sabor. E ta algo asiátiko. Jurat be come kimchi? No, no. Prome bia bo debe come kimchi. Prome bia por be. Ese mi debe ser Nandí que ta pica, fanaticada nandí que ta pica. No, no, y te gusta cuando te pica, sí. Jurat ta bira mas picante. Sí, pero mi ta kere nos tur ke bin ku diferente kona pa duna kumindanan sabor tambe, kona mas natural i tambe um, Nos ta bai tin Arubanan di e hendenan di Aruba Beehaven tambe ku ta bai presente ku ta bai bende e honingnan lokal i kiko tur bo por hasi ku honingnan. Awendia si bo wak na Europa tin diferente kompanianan ku ta pone honing den produktonan di kabei, den makeup etcetera. Dus asina nos ta bai tin e diferente vendersnan i nos ta bai tin nos mini expo manera mi a menshoná tambe ku bo por bin hasi bo risibí informashon, bo por hasi bo chekeo. Tambe Stichting Abo ku ta konosí komo e Preventative Screening Programma ku ta un kombinashon di Bob, boka i tambe e korasa. Nan ta bai ta presente ku nan blow up darm, anto i nan bo ta bai tin e medikonan ku ta bai papia over di importansia di hasi bo screening, di bo hasi bo kontrolnan tambe pa bo kuido di bo salud. Ja. E biaha aki dus no tin chekeo di preshon, sanger, nada di eseinan. E biaha aki ta algo otro. Nos nos coleganan eigenlijk di POH, di parti cu ta tuma presion y ta duna informacion di diabetes, nan ta bay ta presente, Oh, pero nos ta ok. tene na cuenta si cu si hende come, bo no por bay tuma nan presion pasobra Ah, ja, e ta ja. gewoon E ta influencia e ta- ora e- e ei. por influencia Bo no ta un haya un tiki. data veridico. Correcto, dus bo por bin tuma bo presion, pero pasa seca e POH nan prome cu bo bay cuminsa come. Ah, ja. Pasobra con cu bay bin tin algun di e frutanan na cu bo ta bay haci, ban bisa si bo bay dal un smoothie of un un juice di lamunchi fresco cu Dòkter Vriend Veggies ta ofrece, tur esey por spike up e presion, no? Ja. Ah, e ta varia di edad ta en persona, e ta varia den hende muhe y hende homber. Dus tu bisa si bo ta desea di midi bo presion, pasa seca e POH nan prome y despues bay Cuminsa come, cuminsa bebe, pasobra aunke cu nan ta adapta, frutanan naturalmente tambe ta un tiki sucu den Yeah. nan. Un oyente ta puntra cuantor e ta cuminsa y cuantor e ta caba. Mi kisa bo a menciona e caba si, pero. Sigur cu si. Dus pa menciona atrobe, e ta di cuatro djatardi te cu nuebe or djanochi. Caya ta bay ta cera vanaf diesdos or. Dus esey kier men cu e cruzada net caminda bo ta bira pa bay, ban bisa Gostoso y DVG, e pa RTE ta bay ta cera desde diesdos or. Y e caya net prome cu bo yega Paviljoen, Esei tambe ta bete será tina. Dus e ta un área chikitu ku ta wòrdu será, pero tòg ku e ta movibel rondom di e área ku bo por parkeer. Ok, i bin ku hamber. Bin ku hamber i tambe nos ke dor ku nos ta propaganda eigenlijk. Keda sin kome di merdia. Sí. Ya ku nos ta propaganda e promove bebemento di awa, nos ta bisa hendenan esun ku ta gusta kana ku nan bòternan reusabel bin ku nan pasobra nos ta bai tin diferente waterposten rondom di evento ku bo por haña awa completamente gratis. Dus bo ta para na jug, nos ta bai tin koleganan einan, pero tambe mi sa ku algun vendors ta bai bin ku nan propaganda, ku nan bòternan ku nan ta bin ofresé bo dia Esaki gratis. bira algun fenomeno, no? Den e ultimo, den e siguiente, pasobra mi ta biahando hopi den e dianan aki kada aña entre augustus ku december, tin varios biahe pa trabou. I bebe awa gra, dus bon, por me gratis, pero awa a bira un kos ku kua hotel ku mi yega, nan tin na banda, ora bo kabi check in, nan tin e na banda awa gratis, ke men nan ta spera ku bo a bin ku bo bòter, bo ta bira pone luga ma check in na aeropuerto di Aruba tambe nan tin, dus nan ta spera. I pa bo biaha, bòter di plastic hopi biaha no ta permití den avion, pero e bòter bashí ku bo ta bai kuné di metal, sea ta stainless steel of koper, ta permití, ke men bakabi pasa kontrol, Nan ta pone e koe awa na Colombia, na, na diferente otro pais mas ku bo ta haya awa gratis. Mm, korekto. Na banda. Pero bo tin mester bo water, bo ta kana ku bo water. Sí, Ja, i ja. hopi bia bo sa ora ku mi mes ta biaha, pa mi agrega na esaki ta ku si mi a per ongeluk mi ta tin e awa huntu ku mi, si mi ta para den area di check-in, mi ta gewoon tira e resto di awa den e matanan ku mi ta wak ina, pasobra bo ta bo ta Ja, ja, duna ja. tiki nutrishon esei, pero mi ta pasa ku e bòter bashí i ora mi ta disi nele den airport mi pasobra mi sa ku mi ta bai haña set. Dus bo ta bai haña snacksnan tambe durante di bo buelo, dus bai ku bo bote. Pero ya den kaso ku mi ta kana keson di Sí, metal, sí, sí. ku mi ijs di mi hinta te atari, e ijs ta keda du, e awa ta keda friu, pero mi ta haña esaki ta algo hopi bon pasobra bo ta keda reusa e mesun bote, bo no ta bai sigui kontribuí den problema ku nos tin e usonan di plastic i bo por tene na tur kolo ku bo ta desea. Mi ta wak hopi mucha na tambe ta bai ku nan mará na nan tasnan, dus mi ta Hopi haña bon. tremendo ku nos Sí, purba sí. di kontribuí di Bebe manera mas aki. awa posibel, bo ta biba mas saludabel. Sigur ku sí. Si bo kurpa ta sinti mas saludabel tambe bo ta. Juret, algo mas por mi konoser? Anto mi ta kere no mi kolega Dariana splika tur tur kos. E ta den e parti organisatoris. Dus e ora ei ya e invitashon ta keda na komunidat pa akudí na e festival aki di kumida i bebida. Ku ta tuma lugá dia 27 di sèptèmber di kuator te ku nuebe or di anochi, manera Ariana a bisa. I nos ta spera ku nos por topa un grupo grandi di komunidat ku ta bin pa pa ku esaki. Manera bo a bisa awor bo di bin ku hamber, pero esei tambe ta un faktor ku nos tin ku tene kuenta kuné, pasobra hopi bia ora bo tin hamber bo ta bai kome hopi. Di mas. Bo ta ja. come di mas, bo ta bai, bo ke yena bo, bo, bo kere satisfaccion di yena bo barriga. Anto bo ta come arroz, bo ta come batata, bo ta come macaroni, bo ta Yen carbohydrates yen di mas. carbohydra- ah, exactamente, aceite lo cual cu ta ha- hisa nos peso. Ja, ja. Dus ja. ora, ey, presidente bisa bo tin un come tiki tiki Tiki. tiki tur di- cada ra- un- cada rato pa bo evitá di sinti e sensashon di tin hamber ei. Ja. Dus ora ei, um, sí, e invitashon ta na komunidat pa nos eh, topa dia 27 di sèptèmber. Ok. E jurado eh, nan mester tin nan health app i nan green card na orde, no? Esnan ku ta um, duna, duna e servisio di, um, di kuminda òf bebida, sí, nan mester tin nan, nan green card, nan, nan, aru- nan Certificado di salud na ordo, sigur cu si. Ok, nos a tende bo wori den e noticia ke ben, um, mi ta mira Dariana ke informa algo, ha? Si, pa personan cu tin um, ta interesa pa sa mas informacion di Aruba Health App, ta bay tin un tent dedica na Aruba Health App e dia aki cu nan ta bay Ok. yuda bo download, vooral pa personan cu por ta no tin e app ainda of cu ta den proceso cu nan kier saca nan green card pasobra nan ta traha den sector hotelero of horeca, nan ta haña informacion e dia aki. Ok. Masha bon. Danki Gerard. Danki. Danki Masha Dariana. danki. Éxito ke Expo. Dia 27 di september, aki dos siman. Dilanti di DVG, pues patras di el fule área ku Plaza Duarte, La Granja, fule área ta wordo konvertí den e Expo Salud.